tere tulemast! Täna räägime millestki, mis puudutab meid kõiki, iga päev. Oled sa kunagi päriselt peatunud ja mõelnud, kui uskumatult tihedalt loomad sinu eluga seotud on? Selles ülevaates avastame selle iidse ja üllatuste rohke suhte, mis on meie maailma kujundanud juba tuhandeid aastaid. Mõtle korraks oma päevale, alates hetkest, kui ärkad, kuni õhtuni välja. Mitu korda sa oled täna juba loomadega, kokku puutunud? See number võib sind täitsa rähmatada, usu mind. Alustame kõige lihtsamast. See väike sorts piima su hommikukohvis või jogurtmüüsliga, see kõik tuleb ju farmidest, kus lehmad ja teised loomad on meie igapäevase toidulaua täiesti lahutamatu osa. Aga oota, see on alles jäämäe tipp. Mõtle oma lemmikutele nahkhingadele või sellele mõnusale soojale villasele kampsunile, mille sa külma ilmaga selga tõmbad. Jah, ka need on osa sellest samast iidsest sidemest. Kõige sügavam side on aga tihti hoopis see, mida me tunneme oma südames, eks ole? Meie lemmikloomad, nad ei ole ju lihtsalt loomad. Nad on pereliikmed, pakuvad tingimusteta armastust ja sõprust. Ja see näitabki, kui keeruline ja mitmekihiline see suhe tegelikult on. Aga kus see kõik pihta hakkas? See side ei tekkinud üleööl. See on arenenud koos meiega, tuhandeid aastaid, muutudes karmist ellujäämisvajadusest millekski palju sügavamaks ja mitmetahalisemaks partnerluseks. Alguses oli see puhas võitlus, pidev otsimine, jälitamine, ellujäämine. Aga siis toimus revolutsioon. Me hakkasime loomi kodustama ja see muutis absoluutselt kõike. Jahipidamisest sai hoolitsemine, see andis meile stabiilsuse, kindla toidu ja materjalid. Ja just see stabiilsus ongi teinud loomadest meie peamised varustajad. Nad täidavad meie kõige põhilisemad vajadused. Iga jumalapäev. Mõtle korraks sellele kõigele. Piim, liha, munad, need on ilmselged. Aga siis veel soed villased riided, vastupidavad nahast kottide kingad ja isegi see pehme sulepadi, millele sa õhtul pea paned, see kõik on osa mugavusest, mille eest saame tänada just loomi. Aga siin on midagi, mille peale sa võib-olla pole mõelnud. Ka putukad on meie varustajad. Mesilaste mesi, see on ju olnud meie toidulaual ja ravimikapis aastatuhandeid. Ja siidjussid, nende kootud kogonitest saame uskumatult luksuslikku siidi. See näitab, kui laia haardega loomariigi panus meie ellu tegelikult on. Aga loomad pole ainult passiivsed pakkujad. Oh ei, nad on ka meie aktiivsed partnerid ja paljudes olukordades täiesti asendamatud abilised. Kujuta ette Himaalaja mäestikku või Sahara kõrba, kohti, kus moodne tehnika lihtsalt alla annab. Just seal astuvad mängu jakid ja kaamelid. Nad on uskumatult tugevad, vastupidavad ja kohanenud tingimustega, mida meie vaevu ettegi kujutame. Aga see pole veel kõik. Mõtle pühlitele, kes Aasias riisipoolde künnavad, või karjakoertele, kes hoiavad lambakarja koos paremini kui ükski inimene suudaks. Ja muidugi, koerad on võimelised täitma uskumatult keerulisi ülesandeid, mis aitavad inimesi kõige otsesemal moel. Ja kõige selle aluseks on usaldus. See side juhtkoera ja tema omaniku vahel, see on partnerlus selle kõige puhtamal kujul. Need koerad ei paku lihtsalt abi, nad pakuvad vabadust, iseseisvust, turvatunnet. Okei, tööst ja materjalidest oleme rääkinud. Aga nüüd läheme sinna, kus asi läheb tõeliselt isiklikuks. Räägime loomadest kui meie sõpradest ja pereliikmetest. Ja kes on selle sümbol? Muidugi koer. Tõenäoliselt meie kõige esimene kodustatud loomakaaslane. Alguses oli ta jahipartner ja valvur, aga ajaga kasvas sellest suhtest välja midagi palju enamat. Tänapäeval, paljude jaoks on koer lihtsalt parim sobe. See muutus on nii selge, kui vaadata. Koer, kunagine jahiline, on nüüd pereliige, kes magab su voodis. Ja kass, kes vanasti püüdis aida siiri, on nüüd see, kes nurrub su süles diivanil. Nende rollid on muutunud puhtalt praktilisest sügavalt emotsionaalseks. Aga lemmiklooma omamisega kaasneb ka vastutus. Kuigi me oma kasse jumaldame, peame olema teadlikud ka nende mõjust loodusele. Nende jahiinstinkt on tugev ja see võib ohustada kohalikke linde. Seega on oluline leida see tasakaal, kaitsta oma lemmikud, aga ka meid ümbritsevat elusloodust. Okei, me oleme rääkinud loomadest, keda me näeme ja tunneme, aga on olemas ka üks grupp nähtamatuid abilisi. Nende töö on meie ellujäämiseks absoluutselt kriitilise tähtsusega, aga me tihtipeale isegi ei märka neid. Kes need salapärased abilised siis on? Kes on meie kõige tähtsamad loomsed abilised üldse?
vastus on lähemal, kui sa arvad. Nad on pisikesed, aga nende panus, see on hiiglaslik. jah, need on tolmeldajad, mesilased, kimalased, liblikad ja tuhanded teised putukad. Nemad on meie toidusüsteemi nähtamatud kangelased. Ilma nendeta oleks meie maailm ja meie toidulaud, see oleks ikka palju-palju vaesem. Mõtle sellele. Õunad, maasikad, tomatid, mustikad, nii paljud maitsed, mida me armastame, sõltuvad just nendest väikestest abilistest, kes kannavad õietolmu ühelt taimelt teisele. Nad on meie toidulaua vaikne alustala, nii et järgmine kord, kui sa hammustad mahlasesse õuna, mõtle korraks nende väikeste, aga võimsate abiliste peale. Võtame nüüd selle uskumatu teekonna kokku. Mida see kõik siis meie jaoks tegelikult tähendab? Loomad on meie elus absoluutselt kõikjal. Nad on meie toit ja riietus, nad on meie partnerid tööl, nad on meie sõprad ja perekonnaliikmed. Ja mis kõige olulisem, nad on meie saagi ja seega ka tuleviku nähtamatu vundament. See on sügav ja lahutamatu side. Aga mis saab edasi? Kuidas tehnoloogia areng, meie muutuvad väärtushinnangud ja meie arusaamad sellest iidsest sidemest seda tulevikus mõjutavad? See on küsimus, mis jääb meid kõiki saatma.